Verið velkomin aftur í Reykjavík fréttir. Við erum hérna að fara að ræða málmálana, ruslin. Já. Teitur Atlason, velkomin. Þú ert áhugamaður rusl. Já, ég það. Og fórst mikið í sumar í hérna færslum á samfélagsmiðlum grendagámana. Já, ég var bara að benda á vandamál sem var til þess að það var hlustað á okkur sem að skiptum okkur að þessu. Mm. Og það var brugðist við. Og umgengnin hefur snarbatnað. Já. Við þessa gáma sem að ég var að fylgjast með. Já, hvaða gámi varstu þá að fylgjast sérstaklega með? Ég var nú bara í 107, í miður. Já, og þeir, voru, já 107. Og þeir voru að yfirfyllast og ekki tæmdi nú oft þá? Já, þetta var sem sagt gámur, grendagámastöð við Vesturbæðalög og við Jöðullúsið. Já. Og mér blöskraði náttúrulega og hefur gert lengi umgengnin við þetta svæði, þessi svæði. Mm-hmm. Og svo var þetta bara komið út fyrir allan þjóðabolt það var bara að byrja að safnast upp svona rusl þetta eins og í hérna fátækra hverfum einhvers þar í Afríku það var í alvörni þannig og fólk hendi bara matarleifum í einhvern bing sem hafði safnast upp og þannig voru konið fuglar í þetta og örugglega mís og rottur og svona mm-hmm. og þetta var bara ferlegt sko mm-hmm. og eftir ég byrjaði að benda á þetta og reynum við tók til hendinni með honum Martin Swift minni mínum og við tókum bara til þarna, hreinlega fórum með einu eða tvær kerrur, bílakerrur af bara rusli í sorpu þá svona og fylgnist með þessu, þá hefur þetta stór batnað og mm-hmm. þetta var til þess að fólk einhvern veginn fór að hugsa málið mm-hmm. og hvað var það á vandamálið? Var það að það var ekki verið að tæma nógu oft eða var umgengni fólksins á svæðinu sem að býra þarna? Það er bara sko stóri lærdómurinn að þessu það að snyrtileg aðstaða kallar á snyrtilega umgengni mm-hmm. og subbuleg aðstaða kallar á subbulega umgengni Já, þannig að fólk einhvern veginn svona ber minni virðingu fyrir Já. Svæðinu ef að það ruslarlegt fyrir og það þarf einhvern veginn mitt til að og það ætti þá að vera sorpa sem að myndi þá taka skæri og gera þetta reynt og fínt en þið gerðu það í þessu Já, við gerum þetta bara og það er hægt endalaust að pyrrast út í umhverfi sitt og ég búin að gera það í býstna allt og marga áratugi mm. en ég hættur því, ég ætla bara að gera það núna ætla bara að taka þetta, ég bara tek upp ruslið mm. og ég veit að það eru fleiri sem byrjaði að þessu Já. En það sem að gerðist þarna það safnaðist þarna ruslið upp í sumar það var út að einhverju að vera að breyta ruslakerfinu og svo bilaði einhver vél og veist, það var alveg svona margi þættir mm-hmm. en eftir stendur að þessir gámar eru tæmdir allt og sjaldan þetta er eins og rekn, sko, eins og það var spítalinn rekin og eins og spítalar á Íslandi eru reknir af einhverju neyðarstigi það eitthvað 95% nýtning á rúmum mm-hmm. og mm-hmm. það má líka segja að þessi grendagámar eru reknir á neyðarstigi það má ekkert út að bera til þess að fyllist skilji. Algjör lágmarks þjónusta og það er bara þeir eru tæmdir held ég á 7 dagafresti, en auðvitað ættu verið að vera tæmdir á 5 dagafresti eða 6 dagafresti. Þau þurfi ekki alltaf að vera tróðfullir, gilvum. Já, já. Og þá kemur að, hérna, því að þetta var sorpagýris samning við Terra, held ég að heiti, núna. Já, já. Og Terra er náttúrulega alltaf að spara, og þeir vil ekkit vera tæma gáma sem ekki tróðfullir. Nei. Og þeir skilja eftir rusl líka ef það í kring að þeir samkvæmt samningum berar bara ábyrgð á því sem í tunnunum. Já, það sem náttúrulega fáránlegt. Það á náttúrulega samningurinn á náttúrulega eða á að vera samningur við eitthvað fyrirtæki. Takið ruslið mm-hmm. og þrýfið upp svæðið. Mm-hmm. Það má bæta því inn í kriteríuna fyrir samningum við Reykjavíkurborg. Já. Okkur má ekki gera það. Já, við höfum verið að benda á þetta sósialistar mjög lengi allar þessar útvistanir, allir þessi útboð, allir þessi samningar að þú veist, ef það ekki komið inn í smáaliturinn einhverju smá dítælum að þá það bara ekki gert og þess vegna erum við að fara rauk fyrir að bara sveitafélagin eiga að gera þetta sem að við erum með starffólk sem að bera ábyrgð á borgarlandin í heild sinni. Hvort sem er. Já, einmitt, ekki bara ruslinu skilur við og hérna, nei, ekkert meira en það. Já. Þetta er einmitt svolítið henni, bara ég, þetta er ekki mitt mál, segja hérna bílstjórarnir og nenni ekki að taka upp einn kassa fullan af einhverju drastli og skilja hann bara eftir og hver tekur hann þá? Það endar með því að kassin er þarna í nokkra vikur, mm-hmm. hann er búið að kvolfast úr honum og búið að dreifast út allt svæðið og endar með því að hreinsunardeild borgarinnar er að drukna í símtölum frá borgarbúum mm-hmm. og endar með því að þrýfa upp mm-hmm. og svæðið er alltaf subbulagt á meðan. Mm-hmm. Þetta er bara Svona er bara stærind málsins. En auðvitað eiga að gera þetta einhvern veginn samning við Terra að þeir eiga líka sjá til þess
að stöðvarnar, grændastöðvarnar, séu snirtilegar mm-hmm. við hverju tæmingu. Mm-hmm. Þeim munum ekkert það mm-hmm. að taka eitthvað drasl með sér. Mm-hmm. Þannig að þú ert bara búin að fá því full satan, ertu búin að hafa lengi áhuga á þessum málefnum? Já, ég sko, þannig að sennilega kemur á því að þú veist eins og þegar maður búin að búi í samfélagum sem að þetta í lagi og flytur síðan í samfélag þar sem þetta ekki í lagi, þá verður maður svolítið hissa. Mm. Þú veist, hvað, okkur ekki hægt að gera þetta almennlega í Reykjavík? Hvaða samfélag eru það þá? Ég til dæmis búið í Svíþjóð, ég búið í Danmörku, ég verið mikið í Þýskalandi. Var miklu betri systemið í kringum þetta þar? Það er þannig að maður tekur ekki eftir því. Þetta er eins og, maður tekur ekki eftir hlutum sem í lagi. Það nú bara einhvern veginn þannig. Mm. Og maður kannski svolítið vanþakláttur gagnvart því. Og það kannski svolítið mannlegt eðli. En að koma hingað það sem að ruslamál höfuðborgar landsins í ólestri, leiðum mér að segja, og búin að vera lengi, þá það svolítið skrítið. Og meiri sér þetta bara svona einfaldi hlutir eins og að flokka rusl sem er bara, sem við verðum að gera. Það bara hlutið því að búa í samfélagi. Það er högtir, sko. Ég veit að Sorpa að gera sitt besta og það komið starfsfólk þarna sem alltaf vilja gert til þess að snúa þessu við. Og það vantar ekki, en þá er eins og það vanti kannski vilja eða eitthvað motivasjón fyrir hjá almenningi. En hvað það sem við getum þá lært af þessum samfélögum? Hvað það sem við erum ekki að gera jafnvel? Erum við að tæma sjaldnar? Erum við að flokka eitthvað? Ég veit ekki. En við erum bara kynna okkur það. Hvernig fara þau að þessu? Mm-hmm. Ég veit að til dæmis Þýskalandi, það sem er sko hálrar aldar hefð fyrir endurvinnslu og endurnýtingu. Mm-hmm. Þeir eru mjög svona eitthvað kúlulega gáma út á hverju götuhotni og í Spáni líka. Þetta ekkert vandamál mm-hmm. og hvert land og hver borgir með ólíkar leiðir til þess að gera þetta. Það ekki eins og sé alltaf sama kerfið í Þýskalandi á Spáni. Nei. En þetta virkar samt. Þau eru með einhver kerfi sem virka. Já. Og það líka... Tökum þau til fyrirmyndar. Já, maður tekur líka eftir þessum fyrir til þess að landa við til þess að hérna, endurna flöskur, þá er í öllu meila maturverslun, þá getur maður bara farið og stungi flöskunum hérna inn og þá þú fær bara pening tilbaka úr vélinni, þetta er í öllu maturverslun. Það var í svona svo Íslandi. Þetta var svona Íslandi Já. Og hætti hvenar þá? Það hætti þetta var til í einhverja reynslu en það var náttúrulega samtök verslunum á þjónustu við bara börmuðu sér endalist og segja þetta ekki hægt, þetta svo mikil kostnaði fyrir verslununa, við getum þetta ekki og grenjuðu sig frá þessu verkefni. Já. En Sorpa, getur hún ekki verið að gera þetta? Verið með svona stöðvar í hverju búð. Já, eða þú veist þá einhvern veginn mótframlá við frá hérna einhverjum öðrum aðalum sem væri þá í samstarfi, framleiðendurnir. Auðvitað þetta hægt, þetta er einhverjir róbótar mm-hmm. sem taka móti glerjum og flöskum og fólk fær svona innlegsnótu. Mm-hmm. Akkur þetta ekki hægt í Reykjavík og Íslandi? Akkur þetta hægt í Danmörku? Mm-hmm. Hvað svona, hver erum við svona rosalega ólík? Ég bara neitt að trúa því. Yeah. Þetta bara það að það einhverjir ríkir kallar og ríkar kellingar sem tím ekki að hafa þetta svona. Mm-hmm. Það kostar eitthvað pínulítið fyrir verslun að gera þetta. Og þetta eru aðlarnir sem eru að skila af sér allir með þessum umbúðum, þeir eru að versta þessu yfir okkur. Þess utan, þetta eru subbunnar sem vilja ekki leggjast á áratna með okkur og útvista þessu öllu til almennings, það er óþólandi. Svo eru við látið almenningur flokka þetta allt í sundur, við erum skömmið fyrir að flokka ekki nógu vel, fyrir að skóla ekki hitt og þetta nógu vel á sama tíma og það eru inn í framlegðunum sem eru endalist að koma þessar einnota umbúður aftur og aftur og aftur, þannig að auðvitað þetta líka gilda ekki bara flöskur, heldur allt annað að það sé... maður fá eitthvað skilagjald sem maður er þá að renna frá þessum aðlum sem er að framlega þessar umbúðir. Já, og láta þá allavega sko, þú veist, bragða sínu eigin meðali. Mm-hmm. Þú veist, þeir vilja taka sér á í einhverju, takiði þá einhver á í því, geriði þá eitthvað. Mm-hmm. Þú veist, núna er þetta einhvern veginn, er þetta svo flókið og mjölkusamsalan er alltaf að bera sér á brúst og þykist vera með allt upp um sig. Segir við endurvinnum allar fernur sem að það er hægt að endurvinna þér svona alltaf kemur, svo er það bara brendar og svo er, segir við erum með jógurtið okkar og að það skýrið, það er úr sérstöku plasti sem að er hægt að endurvinna á þá almenningur að fara flokka plast fyrir mjölkusamsöluna og hvert á að skýla því að ég fara með tvær hérna, plastdollur að einhverju skýri inn í sorpu og setja ég einhvern sérstakann gang það er þannig Svo er þetta er endalaust vesen. Svo er þetta virðist bara þeirra sko,
þeirra framla til hérna baráttunar í flokkun það bara setja á kanskje á umbúðirnar hérna þetta má láta í pappírskáminn og eins og þegar þú kanskje ert með umbúðirnar þá sérðu að það plastfilma inn í ja ja þú veist þetta, þá það ekki hægt að endurvinna þetta en samt komast upp með að setja þetta umbúðirnar ja þeir setja bara einhver merki með á umbúðirnar sínar og eitthvað svona grænt merki eða eitthvað þú veist þetta heitir eitthvað greenwash ja grænþvottur þetta bara vitleysa og þetta bara móðgandi fyrir bara allt hugsandi fólk og þá veist, þá taka á þessu og sekta fyrirtæki sem haga sig svona og varðandi hérna mjólkuferðnurnar sem að nú mál sem kom upp núna heimildin var með greinu það að það kemur ljósa megnið af pappír sem að kemur frá Íslandi brendur og plasti líka en meiningin svo það nú víst eitthvað að breytast og þá var mjólkusansson alveg brjálu og segi heyrðu við hérna borgum fyrir það að þessar fernur séu endurinnar og Sorpa sagði já, einmitt þá vist að vera þannig nú erum við að kippa því liðin ok heldur þú og allt hugsandi fólk að það séu einhverja manneskjur í Svíþjóð á móttökustöðum sem að fari gegnum alla pappískámana frá Íslandi til þess að flokka mjólkurfernurnar frá mjólkursamsölunni frá hinu Það ekki fræðileg og mögulegi að þetta djópsi til. Sérstaklega ekki með fréttinnar á plastmálinu líka, það sem að plast sat í einhverju byggingu í 5 ár Já, sem var sent frá Íslandi og hérna það var búið að auglýsa þannig að þetta endurunnið og bara, Já. Ég hafði ekki áhyggjur og svo fann hérna, heimildina stundina út. Já, einmitt. En ég bara segja það að núna þegar að mjólkursansalinn heldur því fram að ferðinu að þeirra séu endurunnar, þó þessi hægt að endurvinna þeir, það ekki gert. Ég alveg 100% viss það. Þetta fyrir einn risastóran pappírs hérna gám, þetta pressa saman, bundið, geymt í mörg ár. Það enginn að fara að segja mér það að hver einasti baggi sé opnaður. Og það sé flokkað frá mjólkuferðnundar. Það ekki séns. Þetta myndi líka þess að vera sko umulegasta starf í Svíþjóð, ef þetta væri til. Já, en nú búið að fara í fullt aðgerum, almenningur á að flokka bara eins mikið og hægt en samt sjáum við að staðan eins og hún einmitt, þetta ekki bara, við erum náttúrulega búin að tala með þetta, vandamál þá að það fyrirtækin þurfa líka þá að koma og gera sitt, en þau hafa ekki verið að gera það. Nei, ef að mjólkusamsála, ef var eitthvað smá vitið, þá myndu þeir vera með tunnur fyrir sínar umbúðir fyrir þá sem það vilja. Og þeir myndu bara safna þeim saman. Vegna þess að þetta allt þeirra drasl fer bara í brennsluofnin eins og staðinni núna. Þrátt verið að þeir haldu öðru fram. Já. Þeir eiginlega treyst á það og mikið þessum fyrirtækjum að fólk kynni sér ekki málin. Nei. Þeir bara að sé nóg að hafa eitthvað grænan þrýrningi eða eitthvað svansvottin eða hvað þetta heitir að það sé nóg til þess að kaupa sér samvisku. Já. Og svo kaupir þeir líka í samviskurinu með að láta því pappírskáminn þó þetta sé ekki endurinni eða í plastskáminn. Já, einmitt. Og að selja þetta svolítið þannig almenningi, já, að við séum á einhverju réttri leið. Og svo náttúrulega hefði opinbera kerfi í kringum þetta, það var hérna einhver endurvinnslu sjóður sem reyndist bara að vera einhvers konar humbúk sem enginn skilur neitt í. Já. Og það var bara þvæla. Já, en hverju hérna, í stóra samhenginu, hvað máli skiptir að flokka? Þú veist, þetta allt sem að gert rétt. Þetta stóri liður í hérna, loftslagsbaráttunni eða snýst eitthvað annað heldur en loftslagsbreytingar? Sko, þetta snýst öðlindir jarðar og þetta snýst líka skynsemi og hófsemi og að ganga jörðina á ábyrgan hátt hérna og vera ábyrg manneskja í einhvers konar lífkeðju eða í lífin okkar. Þú veist, okkur var útlutað kannski meðaltali 80 árum sem við fá minna, sem við fá meira. Og nota hennan tíma ekki að subba allt út og eyðileggja fyrir komandi kynslu og náttúrunni sem er vilja að það ekki fyrir sér og átta sig ekki á þessu og halda þetta sé snúðust allt sig og lífið snúðust allt sig en það gera það sannlega ekki Nei, og að bara þetta að skila veist, jörðinni frá sér í svona svipu ásumkomulagi og við tókum við henni það bara eins og staðanir núna það bara draumsýn. Já. Það ekki að fara að gerast. Við erum að taka svo rosalega mikið en gefa svo lítið tilbaka. Já. Það þarf að vera þetta jafnvægi. Og við erum að raun að vera að búa til eitthvað hræðilegt vandamál og hræðilegt ástand fyrir komandi kynslóðir vegna þess að því verra sem vandinn verður, því erfiðara verður að snúa við. Já. Og þarna kemur einmitt að hinu sko
stór heimska eðli kapitalismans sem gerir einhvern veginn ekki ráð fyrir því að fyrir neinu öðru en að græða mm-hmm. og eigin hamingju. Mm-hmm. Og neysluhyggjan. Já, neysluhyggjan og þetta, þú veist, ég veit ekki hvort það sé hægt að snúa af þeirri braut en það öruglega hægt að gera betur í umhverfismálum og að við notum vörur sem að er ekki stór skaðlegar fyrir umhverfið mm-hmm. eins og núna er mm-hmm. veist, plastmagnið sem að rennur í gegnum eina fjölskyldu er mm-hmm. yfirgengileg og í gegnum æðakerfið okkar núna já og gegnum það og það er náttúrulega drepur okkur að lokum en heldur mér sé með hérna, við erum sex í fjölskyldu sjö stundum og við, það er tróðfull heil rusla tunna af plasti sem að við skilum af, sem að kemur frá heimilinu mínu að þriggja ögna fresti mér mm-hmm. blöskra þetta En þið var búið í heimsók til sorpu daginn Já. Ekki satt eftir að þú varst búin að vekja athygli á hvernig málum var háttað hvernig var verið að kynna þú veist fyrir hvernig þetta fyrir allt saman fram eins og varandi plastið Já. Og flokkununa Það eru bara frábært fólk sem hérna, Gunnar Dofri sem er hérna, kynningarstjóri aukurskonar hérna, upplýsingar, ég man ekki hvað hann heiti, samskiptamaður ykkur. Og hann veit býsna mikið þetta og hann hafði fylgst með þessu og fylgist með umröðanum um ruslið og annars slíkt í hverfis síðanum á Facebook og Við áttum spjall saman og bara saman um allt og þau eru að reyna að snúa við olíuskipi mm. í sorpu og reyna að koma þessu, það tekur tíma og reyna að koma þessu í eitthvað farveg sem er í lagi og leiði mig bara að hlusta á sín, hvað þau eru að gera og það var bara mjög flott að geta fengið innsýn inn í starfið þeirra vegna þess að það eru auðvelt að skamma sorpu en það kannski erfiðara að átta sig á því að þetta rosastórt apparat með alls konar menningu og það þarf að breyta hin og þessu og, mm-hmm. og allt snýst þetta samvinnu við borgarna mm-hmm. og þetta ekkit auðvelt örugglega mm-hmm. en ég held að fólki sem vinnir þarna sé alltaf vilja gert að koma þessi lag Já. Og svo flækir þetta svolítið máli vegna að þess að þetta líka pólitískt mál sáttmálin mm-hmm. Það er eitt sem mjög jákvætt og að gerast á síðustu árum, það að vera að draga úr úrgangi. Við erum að henda minna af blönduðu sorpeldur á ráðu fyrr. Það er náttúrulega og munvennsinlega minka ennþá meir út að núna lífrænu tunnurnar komnar inn. Það er náttúrulega hlýtur að vera mjög gott mála við séum allan að fóra ekki bara henda því rusta heldur nýtist þetta lífræna ef að því þar að segja ekki blandaðu plast eins og hefur gerst hérna áður. Já, það var eitt fjerskófið hjá sorpu. Já, Krýsuvík allt út í plasti. Já. En mér skilst að það hafi verið stefnbreyting eftir þennan atburð, eftir þennan gæjuglúrið. Já, já. Þá snýruðu við bara, settu bara nýtt tempó á og þá var ákveð að fara með þessar, vera með hérna þriggja tunnikerfið. Já, þetta náttúrulega bara flott. Eða raunum verið fjöra tunnikerfi. Bara flott innleðing, þetta við gengið vel. En það gekk vel. Já. En og þá var kannski mitt vandinn þá. Sem að var mjög sérstakur, þá einhvern veginn var ekki trúað og margir eruglega þeirra skoðunar að það er eins og sko yfirvöld og þau sem ráðaferðinni hafa enga trú á því að almenningur vilja taka þátt í þessu. Að hafa það trúað að almenningur nennir sig ekki og það nennir þessu enginn var sagt þegar átt að skóla mjólkuvörnur. Já. Það var nei, það ekki séns að fólk fara að skóla að rusli sitt. Mm. Það bara víst séns, fólk gerir þetta bara meður að minna. Já. Og það alveg, vegna þess að almenningur til í að breyta og það eiginlega oft það sko að fyrirtækin fatta það ekki. Já. En það sömu fólki, það fallast hendur þegar við sjáum eitt að það búið að flokka plasti sómasamlega og svo endar það bara einhvers staðar á haugum. Þannig að það náttúrulega hættan að þetta kannski þessi meðvindur viðhaldist ekki á næsta árum ef að fyrirtækin er ekki látin taka sig á og þau eru ekki látin bera neina ábyrgð og við erum einhvern veginn að gera okkar en það skilar kannski ekki neinum árangri. Þannig að það er náttúrulega hryllingur að fólk, sko, gott og góðhjartað fólk sem vill gera gagn og standa sig í stykkinu er að þú var rusli sitt og svo er bara kveikt í því einhverjum að setna. Það er óþólandi, mm-hmm. en það er staðreint. Og þá, en hins vegar er það sem mér skipta rosalega miklu máli í þessu og ég held að Gunnar Dofri sér sammáli mér í því og það sem ég heyrðist á það, að það þarf að vera með alveg galopna umræðu. Mm. Það þarf að tala um þetta líka. Það þýðir ekkit að vera að loka einhverjum málum
onni hérna einhverri skúffu sem aldrei má opnast. Þá ef að það gerist, þá allur trúverulegi farinn. Mm-hmm. Ég til dæmis trú á því að það vera að hvetja fólk til þess að setja lyfja umbúðir ekki bara lyf, heldur lyfja umbúðir Já. Inn í apótekin. Ég hef mjög mikla grunnsendur það að það sé bara leið til þess að lokka neytendur inn í apótekin. Já, þarf það að losa von, inn í apótekin. Inn í þeirri von að það kaupi sér eitthvað annað. Ég eiginlega vissu það. Það meira þetta gengur svo langt að fólk sem að, og svo þetta svona ruglingslegar, sko, ruglingsleg skilabóð sem koma, og ég búin að spyrja fyrir með apótekin hvort að fólk gerir þetta. Fólk gerir þetta, vegna þess að fólk gerir það sem maður sagt að gera. Já. Að fólk vill taka þátt og vera almennlegt. Mm-hmm. En þannig verið að blekja það í mörgum Já. Tilfellum. Auðvitað á að farga lyfjum á hverjum hátt. Já. En plast, boxin, utanum lyfin, mm-hmm. come on. Mm-hmm. Það eru þá ykkur ávíkjur að sé snefilmagna lyfjum sem geti farið í vatnið og bababa. Þú veist, þetta fer allt í brennslu. Já, þetta brennslu. Hvort sem Já. Þannig bara að vera að narra fólk inn í apótekin til þess mm-hmm. að eiga einhver viðskipti. Já. Og það svona mitt teka á þetta sem ég hef svona skoðað og kynnt mér. Og þetta náttúrulega, ef svona eða einhver vafi einhvern óheðileika, þá strax að tala með það. Mm-hmm. Og hérna, þú veist, fólk að fara með umbúður utanum vítamín inn í apótekin. Já, ok, já. Það fer mér sem með pappírin, pappírsumbúðunar utanum plastumbúðunar inn í apótekin. Þú eru eldri borgarar kannski. Já, já, já. Og þetta bara óheðilegt. Samvisku samt fólk. Þetta óheðilegt. En það að sorgla í hérna, lofslagsmálum og það er svona kannski smá baklas í gangi. Maður sér þetta, ég veit ekki hversu mikið maður getur dæmt hérna, athugasemdir á samfélagsmiðlum, en þegar hver skipti sem að kemur ykkur frétti samt við lofslagsmálum, þá eru allir að hlæja, allir að komment undir, meiri lega þvælan. Er ekki með hluta því að fólk einhvern veginn, sko, fólk feb kannski bara í afneitun út að það einhvern veginn verið að segja því að það að hérna, bera ábyrðina á vandanum og gera sitt, en svo horfir á ríka fólki, fljú og einhverðutunum á þessar ráðstefnur og allt það skilur þannig að einmitt, það sem við erum búin að benda á ef það hérna, verið að blekja fólk svona og segja það eitt geti hérna, tækla lofslagsmálum, þá einhvern veginn farið bara að bakla svo fólk bara afneitar vandanum Þetta er bara staðreynd hjá þér, þetta er bara of mikið fyrir fólk að taka Já. Þú veist, og það ekki að setja þessa rosa pressu á hérna ástandi plánetunar og andrúslofsins og lífkæðjana á venjulegt fólk. Nei. Við verðum öll að taka þátt í þessu. Ekki bara venjulegt fólk sem að þvæ rusli sitt, heldur líka ríka fólkið sem að fer í einkaþóttunum. Frábært tæmið það, til dæmis hérna, var þetta einkaþóttur. Það ódýrara að geyma einkaþóttur á Reykjavíkurflugvelli. Heldur hann að leiða sér bílastæði. Einmitt. Þú veist, einkaþóttan tekur svo mikið pláss, það svona svipa og... Já. Þú veist, þetta degrið við þetta fólk orðið bara sjúklegt. Já. Þetta bara klikkað. Já. Og það til dæmis eins og í öðrum borgum í Bandaríkjunum. Þú veist, stórum borgum, þá bara kostar slatta að vera, að láta eina einkaþóttu vera yfir sólarhring. Kostar kannski 200.000 eða eitthvað. Mm-hmm. Og Íslandi kostar 10.000. Hvað á okkur? Já, hver ræður þessu? Er það ekki við? Er ekki samfélkingin stjórn? Á hverju er þetta ekki stoppað? Mm-hmm. Það vill þetta engin. Nei. Samt er einhvern veginn að alltaf vera vonast að fólk tala ekki þetta. Já. Við verum bara að gera eitthvað í þessu. Við verum að stoppa þetta. Þetta er óþarland. Það er þessi mantra að það megi aldrei beita því sem þau kalla þvingunum. Já. Við sjáum þetta eins og með hérna, lóðabraski olíufélögin þegar þeim var hérna, samningur að þeim ekki mættu að byggja á lóðanum sem þau myndu loka bensinstöðunum. Þeim hefur ekkert lokað síðan en þau setja samt uppi með lóðir í eigu borgarinn og fá að byggja með frjálsar hendur. Þú veist, það er allt svona. Þetta er allt svona. Og þetta er tvískinningur nýði að kalla sig sko jafnaðarmannaflokki mitt og vera síðan þú ekki að berjast dagsvili fyrir jöfnuna því þau eru hrættu við að íþyngja fyrirtækjum. Já, ég náttúrulega hluta samfylkingunni og það þarf bara að vinda ofan að þessu. Ég alveg brjálæðislega á móti þessu og svo þurfur líka fyrir yfirvöld að vera óhrædd að bara í eignu upptöku. Já. Bara samningunum er lokið, bless, farðu, einmitt. Samningunum voru að renna út. Já, bara farði, Já. Bless, takk fyrir, Núkulega. Segja það bara, mm-hmm. þá farðu að grenja, það var einhvern veginn hérna, það var bensínstöð,
pældi í þessu, hvað þetta mikil aumingjaháttur gagvart auðvaldinu. Það var bensínstöð sem var einu sinni það sem núna harpa, hann nýja landsbankin á hotninu. Svo komu áfram, nú þurfum við bensínstöðin að fara. Af því við erum að byggja hérna nýtt hús. Hvað heldur að SO eða sjálf hafi gert eða hvað þetta, þetta var hérna N1, félag, hérna eitthvað annað þá. SO held ég. SO eitthvað. Þá fóruðu að grenja, það verið að uppgera upp, eignu upptaka, þetta svo hræðilegt. Þá fenguður aðra lóð, það í Vatnsmýrinni. Það sem núna á flottum stað í bænum, einhver hörmuleg bensínstöð, einhverju skyndibjötastæðir. Þannig að í Vatnsmýr, hvað er að, hvað, þeim fenguðu þetta ókeppis, sko, að því að hitt var tekið í burtu. Það eins og stjórnmálustjættin á hvernig leiti, geri ekkert annað en að þjóna hagsmunum hinna ríku og ríkra fyrirtækja. Að það sé þeirra hlutverk og þeirra köllun. En á meðan það gert, þá náu einhverjum árangri í loftslagsmálunum. Að sjálfsög ekki, þeim langar ekkert að fara þangað. Nei, en þá næst engin árangur ef að það ekki verið að horfast í augu þessu stuð. Nei, þess vegna þurfum við að bara setja nú dundra niður fæti og segja hinga og ekki lengra. Já, verðum að kljást við auðvaldið til þess að ná árangri í loftslags og frá hvernum árum. Meira kljást við það, við þurfum að berjast við það. Já, algjörlega. Herru, þetta var mjög gott spjallteitur, gott að fá í þáttinn og hérna, múndi bara getur rættið aftur síðar, þetta er mjög fróðlegar og skemmtilegar umræður. Takk fyrir komuna. Sjöminnist, takk.